now. What, I go swear for una, make una no come here again because of this girl. Because of this girl, my life dey as e dey so. I know. My life, you no know. No tell me say you know. Ada, comot for my shop. No tell. If not for tradition, do you know that you know I love you so much? Tradition, tradition, tradition. Oga, this thing is sounding like something I don't understand. What do you mean by tradition? The tradition that has been existing before you were born. And you could not tell me that Daniel no send me go school and my tradition no go gree make I marry you. Daniel send you to school finish, you become graduate, you come know tradition. Wonderful. Anything you want me to do, I can do it. Please. Ada, I don't want anything. I want you. The money wey I spend, the years wey I spend send you go school, e no pass 7 million? Boss. Talk am with who you carry come na. E no pass 7 million? That time Igbo people no know say you no go marry Calabar. Alright, guys, this is it. Today, Ada said she wants to go back because she has just 2 weeks. That's why we are rushing it. She has 2 weeks to stay here in Calabar. She's going back to work. So she has something to go and give to him. What do you have to give to him? Okay, I have a check of 7 million to give to him, but I've not written the check because you know how Daniel is. I don't want him to tear the check. I just want to go and see if he will. Ada, you told me you're already with the check. Now why, which one is you've not written the check again? Please don't get that guy upset. So please don't get him upset. If he does what, continue. Sir, you know how Daniel behaves. I don't want a situation whereby we'll go there and he just tear the check. So that's why I didn't even bother. I didn't bother coming with the check, but the check is ready. Okay, but your check is ready. Yes, it's very ready. No problem. Okay, we'll just make it as an offer to him first. Have you heard? Yes. So, guys, we're going there now. I just pray Daniel gets to it. I'm not blaming him at all. Please don't blame him. And I don't like that thing you were doing. The way you were just shouting there, you're creating scene. You're making people that are coming to even watch that thing sef to see you there will be thinking that you're just a very bad person. Don't do it now. See the way you're talking to him. Somebody you're begging. And you promised me that you're not going to quarrel with him. Please, I don't want that thing again today. So I'm not going to quarrel with him. I promise. You promise? Yes, I promise. If she tries that, I'm going to walk away from that place. If you try it, I'm going to walk away from that place. See, it's drizzling. Please, let's just go and leave the place. I don't even know. Come, let's go. Abeg, follow me, we go. Whether you go dey inside sef. Don't know. Don't quarrel with him o, because I don't know if he's even inside sef. Okay. Oh, Daniel don come again. I know say you go dey say I dey disturb you, but no vex. Abeg. Oga, bros, wetin be that your name again? My name na Lafwe, no vex. Okay, Oga Lafwe. Boss. Welcome. Thank you, boss. Daniel, good afternoon. Well done. Abeg, abeg, this time. You know say I call you for phone, I try talk to you, say, please, this time, make we no quarrel. I don't like it that we are always quarreling and we dey create scene for people to see. Eh? I no like am like you. Abeg. I hate am pass you. Okay. How many times you don come my shop? This is the third time now. And you dey come with Ada? Yes. AKA Jezebel. But if you dey call her this name, she go dey vex now. Abeg, no call her. I know say she don do something wrong. I rebuke am. Ada, see, what you did was bad. Maybe you no know say I don rebuke her. I don tell her something she do dey bad. Okay. And she gree? Of course, she don accept. That's why she. She accept am? Yes. Ada, you accept say wetin you do dey bad. Wonderful. Daniel, I know say wetin I do dey bad. Wonderful. Even without anybody telling me, I know say wetin I do dey very bad. Doze. That's why. Baba. That's why. Bros, I dey hear you. Doze, abeg. That 6 inches, 6 inches. Baba, yeah, talk now. He's listening. Daniel, see, I've come for us to make peace so I can settle you. Yes. You come to make peace? Yes. So you can settle me? Yes. Ah, I'm listening now. I want to settle you. I want to make your life a better person. Ah. Yes. That's wonderful. And I have some amount of money I want to give you so you can use and start up your life. Wonderful. Ada have money to give Daniel to settle life. That's wonderful o. Bros, I dey hear una. Supposed to settle. Okay. Boss, please now, please now, abeg. I dey hear you. Mo talk now. I'm talking. I'm talking and I'm working. Please, Ada, excuse. Huh? I have something to. Bros, no forget my this thing o. Huh? Abeg. Leave that. Ah. Ma help you now. What is all this? You tell him now. Tell him what you came here with now. So I will leave and boss. Bros, so as you were saying. Daniel, please just give us listening ear now. I'm listening. Abeg. Daniel. Yes, sir. I want to offer you 7 million naira. You dey hear am? Boss, boss. Ada want to offer Daniel 7 million naira to do what? Boss. I want to offer you 7 million naira. What do you want to do with 7 million naira, Ada? Boss. I want you to use the money to develop your shop. Oh. Yes. You dey hear am, bros? Ada want Danny Nwabobo to remain carpenter. No. You want to give me 7 million. You no dey hear am? She talk am for your front. I dey hear you. You want to give me 7 million to start up a shop, make I remain carpenter. Ah, Ada, you don go school finish. I say set up your shop. Oh, I should set up my shop. Yes. As a carpenter. Eh, that's wonderful. You no dey look. Okay, but wait, Daniel, if that is not enough, we can do something better. You can do something better. Yes, anything you want me to do, I can do it. Please. Ada, I don't want anything. I want you. The money wey I spend, the years wey I spend send you go school, e no pass 7 million? Boss. Talk am with who you carry come na. E no pass 7 million? That time Igbo people no know say you no go marry Calabar. Thank God say you carry camera come. Oga, tell the Igbo people say Calabar man train Ada, Igbo girl, from year one to final year. Ada come back to offer me 7 million after how many years? Ada. Papa. Sorting for school, na me dey give you money. You go say lecturer do this, lecturer do that. The lecturer say if I no come him house, he no go give me his course. I go comot my suffer head money, I give Ada. I remain hungry, my mother remain hungry. Ada, well done o. Ada, well done. Daniel, all these things you're saying, you're saying the truth. I'm not denying that fact that you really helped me, you stood in for me. But we can still settle this thing amicably. Boss, eh? Boss now, please. We can settle this thing amicably. That money will go a long way, yes. That money will go a long way. Yes, it will set you up. Ada, carry your money, go meet your traditional leaders. You say tradition, your mother, your father, your friends, carry your 7 million, go and meet them. Boss. I am making enough money from my, na this same furniture business I use send you go school, Ada. Oga, your bed for house, no be carpenter do am? Your chair for your parlour, no be carpenter do am? I am okay o. I don't need Ada 7 million. Boss, I am okay. I understand. I'm happy that you're talking like this today. Yes. But please, eh? Please, let's just see how we can just see and avert that cost so that she can go in peace and then you two go dey free. I'm not saying the way I tell you so. Whatever Ada has done is wrong. I no dey ever stand with Ada, but there's nothing we can do. The deed has been done. Okay. You want to marry her? Is that what you want? Ada, I wan marry Ada. Ask Ada there. Ada, can you marry him? Oh, Daniel, Daniel, please now. Daniel, you know our tradition. If not for tradition, do you know that you know I love you so much? Tradition, tradition, tradition. Oga, this thing is sounding like something I don't understand. What do you mean by tradition? The tradition that has been existing before you were born. And you could not tell me that Daniel no send me go school and my tradition no go gree make I marry you. Daniel send you to school finish, you become graduate, you come know tradition. Wonderful. I asked her that one. I asked her. You see what I was telling you? Your mother did not know that this guy was not from your place. Your parents did not know it. I asked you. My parents knew that the guy was not from my place. They knew it very well. People should have stopped him now from doing all those things now. But if he had said his intention, I think my parents would have stopped him, or I would have even stopped him. So was he sending you to school to become your brother? God bless you, my brother. No, boss. God bless you, my brother. I don already condemn am. For the first time, na the third time you dey come here, but for the first time you making sense. No, na boss. Ask am again. Boss, see. Thank you. Even before you will come here, I don condemn her already. Okay. But that does not mean we cannot still go and remove the curse. Make we see your mother. My brother, please. If you come here alone, I will listen to you. But you keep coming here with Ada. Don't bring, just anytime you bring Ada to this place, you are spoiling my day. You come in the morning, you spoil my morning. You come in the afternoon, you spoil my afternoon. You come at night, you spoil my night. Boss. And don't tell me good afternoon or good evening when you're coming with Ada. Tell me, "Oga, bad evening. I come to spoil your evening." It's as simple as that. You come with Ada. Ada go and marry politician. Ask her, no be for your front. Ask her. She no tell you finish. Carpenter, Danny boy. I remain for my shop. Okay, she call you carpenter. Oga, I remain for my shop. No, no be say she no, see, she don tell me that one, say she call you carpenter. Baba, here now. See, I understand you. Oga, if you want the 7 million, go, you can collect, give am the 7 million. Now allow me to rest. Now, what is all I'm not, see, boss, hear me now. What is all this now? And your cameraman again, this same man. Baba. This same man, this same man. Baba, na my work be this, and see, so me too, na my work I dey do so. Allow me, I have something to deliver. Oga, abeg, make una comot for my shop. What are you saying now? Have you Sir, I'm not going anywhere. Daniel, I'm not leaving this shop. You're not leaving? Yes. You are not leaving? I'm not leaving this shop. Baba. Ah, Daniel. Baba, please now, please. I know you right on time o. Please now, I beg you in the name of God. You have always been a stubborn person. Oga, carry this girl comot for my shop. No, no, no do like that. Oga, abeg, carry this girl comot for my shop. If you hit this girl this thing now, e no go make sense now. Oga, I don't want to make sense. I don't want to make sense. Oga, make una dey go. Make you no hit. I don't want to make sense. Please. Why are you like this? Why am I like what? Where your parents dey? Why can't you just Where your friends dey? Where your traditional leaders dey? Where this man dey? Daniel, Plus this man, where him dey? When I dey send you go school, plus Oga Camera, where him dey? Abeg now. Where dem dey when I dey send you go school? I know you're not happy, but I'm sorry. Daniel, please. Bros, I have a lot of things to do today. Na the worst day you even come. The other time I listen to you, see now, I don't have time to even listen to you. Oga, carry Jezebel and leave my shop. I know, but Thank you. I have a lot of things to do right now. We no go continue like this now. See, this is the last time. I might not even come here again. But I dey beg you. I understand. I'm a man like you. I know putting your legs in that shoe, Oga, e pain you. Oga, wetin you wan make I do? I just want you to forgive her, or probably I cannot forgive Ada. I can never forgive Ada except Ada marry me. You don't understand? All my time and energy and money I give to Ada. Ada. But Ada cannot marry me. Ada want to marry politician. Ada want to marry graduate. Ada want to marry barrister, banker. But Daniel, all these things is not my fault. It's my fault. It's not my fault. It's my fault. Ada, I say it's my fault. And I say it's my fault. Go. It's not my fault. I say it's my fault. Oh, Ada, go. Carry your people and leave me alone. Daniel. Leave me alone. Oga, please carry Ada and leave this shop. I just no know wetin to talk to you again, bros. See, all we need now, if she don, okay, have you asked her if she wants to marry you? Oga, Ada, you want to marry me? Ada, you finally agree to marry Danny the carpenter. Ada, talk. Talk now, make everybody hear. You finally agree to marry me. Daniel, if it's left for me alone, I would have accepted. But what will I do? How will I go? How will I go about my parents? And how will I go about my life? How will I go about my life? I tell this man about my career. Oga, no be only the money dey pay me. 7 million. How much I spend for Ada head for school? Ada write exam. Ada say lecturer say A no dey. Na D dey. Ada want A, I give money. Ada want B, I give money. Ada wan buy foolscap, I give money. Ada wan buy file, I give money. Semester this, I give money. Term paper, I give money. Ada wan go marry politician. Oga, carry Ada to go. No, I understand you. You don't understand. If you understand me, you no go bring her here three times. But there's nothing we can do now. Please, Oga, make una leave my shop. The deed has been done. Okay, I for like make una stand outside talk. I'm listening to you. No, Oga. Oga, abeg, abeg. Oga, Oga. No be every time you go tell me say, Oga, comot for your shop now. Abeg. Oga, abeg. No, no, no do like this. Oga, abeg, make una shift. Please, Ada, shift, shift, shift. Carry her like that. But you go follow us comot. No, I no dey talk with una, Oga. Make una comot. Make una just dey outside. Thank you, thank you, Mr. Man. Oga, abeg, make una dey shift. Oga, no, make she no touch me. And anytime you dey bring her, she dey come close to me. I no like this thing. Baba. Ada can only come close to me if Ada agree to marry me. It is as simple as that. It's as simple as that. Oga, where you from? I am a Calabar boy. Ada na Igbo girl. We fall in love, we dey do Romeo and Juliet. Im mama no tell me say, ah, Calabar boy, you no go marry my daughter. Dem gree. Calabar boy I dey see, Calabar boy go buy dross. Calabar boy I dey go toilet, Calabar boy go buy dross. This one belle pain me, I go buy dross. Dem no know say I no go marry Igbo girl. Now Ada don finish, get standard. I gats go Lagos. I go call Ada, Ada no dey pick my call. Ah, brother, ask Ada. Ada no dey pick my call. Ada dey busy my line. Ada dey block my line. See Ada here, after how many years? Ada go come back, come dey find me. She no come alone, she come with people wey dem come beg me. Daniel, make we sort it out. Daniel, this one. Ada, who you wan fool? Me. You no go fool me. Make una comot, Oga, make una comot, abeg. I no come to fool you, Daniel. I no come to fool you. Make una comot, I get work to do. Oga, make una comot. Na wetin dey happen now? Make una comot for here, abeg. I get work to do. Baba, please now. Oga, make una comot, abeg. I no wan hear anything. I understand you. All these things wey you dey tell me so, I understand you. It has happened. E dey happen a lot give guys. You understand me? We know. If you understand me, see road. Oga, if you understand me, see road. See, na we guys dey suffer this, I know. Yes. But e don happen, e don happen. You no go keep yourself for this bondage. Right now, so she no fit marry. Oga, wetin you want? Since she don say she no fit marry and she no wan marry you, no problem, just let am go. I don tell you say, okay, me go support you, and I go even beg my people make dem follow support you for your music career. Okay, Ada go. You say make I let her go. Ada go. Jesus. You say make I let Ada go now. Ada go. Baba, you no understand. I say make you try forgive her. Okay, Ada forgive you. Go. Baba, you know, okay, can you show us to your mother? Oga, I can never show you to my mother. What is the problem with my mother? They say na your mother now. Yes. And wetin happen if my mother? I join o. Ogun kill you for there, Ada. Ogun kill you for there. Allow me to rest. After how many years you come back come dey haunt me like this? What is the problem? Daniel, please. Wetin dey happen for here? Wetin dey happen for here? Wetin dey happen for here, God? Wetin dey happen for here? How long will you continue behaving like this? Wetin be all this one with Ada? Wetin dey happen for here? How long will you continue behaving? Why una go dey make people feel say I be bad people? Why? No, no, you, okay, you no be bad person. Make una carry the shop stay. No, na, Baba, no be like. No, make una carry the shop stay. No, Baba, no be like that. No. Carry, no. No, no, oh, Jesus. No, carry the shop stay. No, no be like that. Carry the shop stay. Baba, no be like that. No vex. I say make una carry the shop stay. Make una leave me alone. Wetin dey happen for here now? Wetin dey happen? Make una leave me alone for here. This one go just dey carry camera. I go carry. Wetin be this one now? Why you dey carry camera dey film me every time now? Wetin be all this one now? Talk to Ada na, abeg. No dey behave like that. See, I understand you. Eh, Dan. Danny. Ada, you, all my resources. Ada, everything wey I do for you, you go dey come dey tell me say Daniel this one, Daniel that one. Ada, you. Ada, if thunder no fire you, make I know why. Ada, you. Ada, if God no punish you, make I know why. Ada, you. You go come dey tell me say this one come to marry me, no marry me, go. If na you, you go gree make dem marry me? After everything wey you do for me, if God no punish you, I pray for you for my heart o. I pray for you for my heart. God go punish you, Ada. I see you. I see you don dey cry. Go kill you for there. I no go cry. I no go cry. I no go cry. See, when you dey feel my pain, you dey feel my pain. You dey feel my pain. How many years I still dey for here? Okay, how many times you don come here? No be here you still dey see me? I dey see you. Wetin happen give me? I dey understand. Ada wan come give me 7 million. All the money wey I spend for her head, e no pass 7 million. Okay. You wan come give me 7 million. If na money, oya come. Oga, I no want Ada money. Make you carry her money go. Carry your money go. Make everything dey like that. Okay, see, if na money, eh? Because I no wan hear anything wey you dey tell me. I no wan hear anything wey you dey tell me. If na money, na okay, make we talk now. Eh? Please. I no wan hear anything wey you dey tell me, bros. Abeg, abeg. I no wan see this girl. Make she comot for here, abeg. Papa, we no go continue. Bros, I don tire for everything wey dey happen for here. Abeg, make this girl dey go. So you no go forgive her for your life? I no wan hear anything. So, but if you no forgive her, you know say the forgiveness, you too, you no go fit get forgiveness. And things no go go well. No vex. See as you say sorry. Chai, chai, me, me. Daniel. If you touch me, Daniel. If you touch me, say if you touch me, I go match you. No, no try me o. Daniel. No try me. Okay, just hear her. I no wan hear anything. She just wan talk now. She just wan. Daniel, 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 please, just give me some seconds. Let's talk, please. Daniel, I didn't come here for us to keep on arguing. For how long will we keep on arguing like this? Eh? I didn't come here for us to argue. I came here for us to make peace. Please. If the 7 million is too small, I can add more, please. You dey hear am now? Please, Daniel. Bros, you dey hear am? Please. She want to add more of the money. Let me remain Danny Boy Carpenter. No, no, no. Daniel the Carpenter. No, that's not what I mean. Ada the classy girl. No, she no go call those names again. No, that is what it means. No, that's not what I mean. Daniel the Carpenter, Ada the classy girl. I know she. That's not what I mean. You want to give me more money and open a shop for Daniel. Carpenter shop. Daniel, that's Carpenter shop. Leave my shop. Oga, make una dey go. Oh, Jesus Christ. Oga, abeg, make una dey go. Daniel. Oga, abeg. Please shift, just shift, shift first. Abeg, make una dey go. Daniel. Abeg, make una dey go. Abeg. Shift first. Just shift. Okay, let's stay that side. Just shift. Let's stay that side first. Abeg, abeg. After this, we shift. Sir, sir, I will not shift. Can you just shift first now? Sir, I will not shift, sir. Comot for here, abeg. Make una dey comot. Jesus Christ. Why are you people like this now? Baba, no do like that. Oga, you dey hear? She be stubborn person. I know. I go knack you this thing for head. No. I go knack you. You never know me o. No, no do like that. You never know. No, no do like that. No be the same Danny you know before o. I no be lover boy again o. I be agbero now o. No. You dey try me, abi? No, you no be agbero. Oga, make she leave me for where I dey. You no be agbero. As I come this workshop, I wear suit. No. I wear one five. You no see wetin I wear, say I dey hustle. You carry this girl come here, make she come dey rubbish me in front of your camera. I understand you as your work wey you dey do. You see you, you see you. Oga, carry this girl comot for my shop. Daniel, we no come to rubbish you. I no wan hear anything wey you wan talk. Carry your 7 million, your 100 million, carry am dey go. I say I no want anything again. Leave me alone, na by force. Leave carpenter make e dey. You never know say I be illiterate. You don forget say I be illiterate. You don forget say I be illiterate. Eh, na now you wan know. Go marry. Ada, leave me, go marry. Leave me, no be me see you. I see my mama, you no go see her. My mama no dey, my mama travel, my mama dey China like this. Comot, leave me, my mama dey China. Comot, leave me like this. So you know say Oga, make una leave me. You know say you and you know you and Oga, stand outside dey talk. I get work I dey do. Oga, abeg, stand outside dey talk. Ada, can you just shift? Okay, shift. You sef don dey follow vex me, Oga. Stand outside dey talk, abeg. Make una stand outside, abeg. Make una stand outside. I get work I dey do. Okay, okay. No, see, Dan. Daniel, why you dey do like this now? Eh? Please now, Daniel, why you dey do like this? Please, just show us your mother. Okay, if you just show us your mother. Oga, I say you no go fit see my mama. I no go come here again so that man no disturb your work. Oga, you no go fit see my mama. Short and simple, make una dey go. Abeg, you know wetin this girl do me? You dey tell me every time when you come, you go dey tell me say she tell me, she tell me. I know na. Wetin she tell you? Bros, everything you dey tell me now, she don tell me already. She tell you? Yes. True true. She don tell me. Say when rain dey fall, I dey come outside. For midnight, I dey come outside. I no buy slippers, I buy for Ada. I no barb my hair, I do Ada hair. I no chop well, Ada go chop well. Their house, light dey, television dey. My house, light no dey, television no dey. Ada tell you other one. Ada carry you come, make you come beg me. You try. Bros, bros. Very wonderful. Bros. Very wonderful. See, God. Oh, Jesus Christ. But so what are you trying to say? Okay, make we go. You no go show us to your mama. Oga, I get work wey I dey do. Make una no worry me. Abeg. Make una allow me rest. I get work wey I dey do. If this thing continues like this, this girl will be disturbing your shop. She has 2 weeks to stay here. If she dey come like this every day, every day, e go dey disturb your shop. Make we just try see how we settle this thing. Okay. You get? Na so you dey reason am. But after, you go tell me say you put yourself in my shoes. I understand you. Oga, you dey lie for me. You no put yourself in my shoes. Me, I understand you. If you put yourself in my shoes, you no go dey tell me say calm down. Okay, oga, marry Ada, make I rest. I want to marry her now. Yeah, she never know before. Now. Oga, you be graduate na. You dey speak English since you come here. Na wetin Ada dey find be that. No be no now. Oga, you follow me dress the way I dress. You follow me walk where I dey walk so. Bros, I've never looked down on anybody. You dey hear me so? I've never looked down on anybody. You dey hear me so? And she, right now, she has learned her lesson. Okay, I swear she has learned her lesson. That's wonderful. Please, you just have to forgive and let go. If you forgive and let go, we'll just see how we can talk to your mother. Okay. Daniel, please. Please, I beg you. I beg you in the name of God. She don tell you say English language fit convince me. No, no. No, no be like that. Oga, clap for yourself. Because you speak English. Daniel, this one, Daniel, that one. Put yourself in my shoe. I not only put myself in your shoe. You also put yourself in my polo, my cloth. Please. Follow put yourself in my cloth. Not only my shoe. Put yourself in my cloth. Make you know wetin this girl. Make una dey go. Bros, I go soon vex for here. No, no, no. No, bros, I go soon vex for here. Abeg, please, can you shift? Oga, make una dey go outside. Shift, abeg, don't. This girl, comot for here. Comot for here. Abeg, make una dey go outside. Please, let's go. I go hit you this. No, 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 do. I go hit you this thing. Let's go. I go hit person. Madam, let's go. Leave this thing. Oga, oga, sir, please. What are we going to do? The reason why we are here has not been sorted. So why are we leaving? Where are we going to, sir? Okay, you want him to hit you this thing? Does he listen? I don't. Do you get what you're saying? This boy, I will not allow him to touch me. Oh, please, let's go first. Okay, let's go. Baba, please, if you give me your number, make I call you. I beg. Oga, you no go get my number. Oh. I no get phone. I be illiterate capital, I no get phone. Baba, ask Ada. Ada go tell you everything. I no get phone. Baba. Where I wan carry money buy phone? No now, Baba. Where I wan carry money? I know say you dey vex. I beg. Thank you. Just give me your number now. Thank you. I beg. Oga, abeg, no come here again o. Oga, no come here again o. Abeg, I dey beg. This thing don dey too much. I don dey vex for here. I know. I beg. Okay, okay, just no come here again. Okay, your phone number. I be Calabar boy. I dey chop dog. I go chop you like I dey chop dog. No come here again o. No vex na. No come here again, oga. Abeg, abeg. I no know where Ada go see you from. No come here again. Nothing wey this girl wan tell me, make I forgive am. She no wan marry me, make she go marry outside. See, abeg. Go marry politician, marry anything wey you want, marry engineer, marry professor, leave carpenter alone. Go marry your tradition, go tell your mama and your papa make dem marry tradition person give you. Leave me alone. Okay, no wahala. I go go. Abeg. I go go. Abeg. But just give me your number. Oga, I no get number. Okay, for the music thing now. For the music thing. Once I wan support you, just give me your number. Abeg, let me tell you now. We fit be friends. Oga, why you dey make me feel like say you dey deceive me? No, Ada go go back Lagos. Na you wan marry this girl? Boss, no be me now. I dey see something for here. No, stop. No, I dey see something for here. Na make you come with cameraman. No, see, I dey see something for here. I go post. No, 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 oga. Okay. Abeg, make me and you no fight for here. Just dey go. I don see wetin you dey find. You wan marry her? You whine me. She wan give me money. Oga, I come to beg for Ada, make you carry her marry. You wey go school. No, carry Ada marry. Stop talking like this now, Daniel. Oga, carry this your thing comot for here now. Carry all this una things comot for here now. Shift now, shift, shift. Shift, please, shift. Make una allow me, make una no come here again. See, okay. Make una no, I go swear for una. I swear, I go swear for una, make una no come here again. Daniel, no, make una comot for here. No be like this now. What, I go swear for una, make una no come here again because of this girl. Because of this girl, my life dey as e dey so. I know. My life, you no know. No tell me say you know. Ada, comot for my shop. No tell me say you know. No tell me say you know. Make una comot for here. Make una comot. Okay, no, give me your number now. Oga, abeg, make una comot. Oga, abeg, make una comot. Give me your number, make I for call you. Eh? Just make I call you so that at least, even if not for Ada, for the music thing. I tell you say I won't even make my people dem support you. Yeah, abeg. Just give me your number. Let me call you so we can talk. Abeg, no vex. No, no be because of Ada. I dey give you my number. I no dey give Ada my number. I no dey give Ada your number. I'm me. Ada go go back Lagos now. Shebi we go dey here, na Cali we dey. Abeg, no vex, no vex. Abeg. Hey! Abeg, just take, no vex. Thank you, abeg, no vex. For you. Baba, no vex. Na for me. Bros, first time you break your promise, second time you break your promise. No, I no dey. No come here with Ada again. I no go come here. I no wan see this girl except she gree to marry me. Abeg, I dey beg you. No vex. I dey beg you. I don hear you. I dey beg you. I don hear you. No vex. I don hear you. I no dey come here with Ada. Bros, you sure say you dey feel this thing wey I dey feel so? You sure say you dey feel this thing wey I dey feel so? If you feel this thing, you no go carry this girl come here. Now your people just dey feel say dem go say, see that one, time wey e for use for himself and him mama, e carry am dey do love. I agree. But make every other person for learn from me o. Make you no carry your money dey send woman go school, woman go run leave you. No, no talk like this now. I don talk am finish. Na wetin do me na I dey talk. See how I dey stand here, she no fit talk. She no fit talk because she know wetin she do me. You come dey carry her dey come here, make she come beg me. Oga, na you I dey talk to, I no dey talk to her. No wahala, no wahala. I dey hear you. I understand you. But I no wan see her again. No, she, you no go see. E dey happen. I understand. See everything wey you dey talk so, I don see am before. I know. Abeg, no vex. Thank you very much. No wahala. Thank you very much. No wahala. I go save am. No vex. I go call you. No vex, yeah. But abeg, the last thing I go like tell you say, make you try forgive her. If you try forgive her, you two go dey free. Na wetin I wan just tell you be that. No vex. I don hear you. Thank you. I fit dey go. No wahala. Thank you. Can we go? Daniel, bye bye. Call my name, Ogun will strike you for there. Don't do this. Call my name for there. No vex, no vex. Dey go now. Which one be all this one? Dey follow them, dey go. Dey time, dey Daniel. No worry, no vex. We dey go. Your father na you go tell bye bye for there. Make thunder fire you for there. When they call me Daniel, bye bye. Thunder fire you for there. No vex, eh? No vex. Omo. Ladies and gentlemen, please, I don't know what is really happening, but whatever you think, I'm tired. But see, what we just have to do is, I'll call him, okay? I'll call him. Once I call him, I'll see how I could just drag him to their house. Maybe that way we'll go see the mother. Have you heard? Because from now, coming to this place, I'm tired of coming. I no dey lie you. I'm tired of coming to this place. This boy is embarrassing us every time, eh? But you just have to understand him. Oh. He has the right to feel the way he's feeling. Yes, I understand. I completely understand. So don't say. Please, sir, you really need to help me. No, don't worry. I will. I will. I will. Okay, have you heard? Yes. Please, whatever you think about this video, please, people should just drop your comments so that at least he will see it and then try to see how he could forgive the girl. The girl has done wrong. Yes, we know. I know it. So don't say maybe I'm not condemning the girl. I've condemned her, but well, I cannot kill her now. I cannot kill her. So please, I beg of you, just make something reasonable so that Daniel can see it and then probably forgive her. Please, or any other person can just say, okay, please, let's see how we can beg for Daniel to forgive her. As for Daniel too, I will try my best to see how I could support him. Madam, this is it now. We have to make sure we support that boy in his career. That is the truth about it. Whether you like it or not, we will support him. That's the truth about it. Abeg, just call this thing, dey go. Let's go. Let's go.